الحمد لله الذي فرض علينا الصيام وجعلنا من الذين يفرحون بالصيام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي قال: الصوم نصف الصبر، والصبر نصف الإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Adalah puji yang sangat indah kepada Allah, di mana sesudah melewati 11 bulan dalam dosa, dalam nafsu yang tidak terkendali, datanglah menggesa kembali bulan Ramadan yang kita nanti, di mana kehadirannya jauh-jauh telah diingatkan. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Sangat istimewanya bulan Ramadan. Keu soe? Keu ureuëng nyang merasakan bahwa di sana dibukakan pintu syurga, ditutupkan pintu neraka. Jadilah peluang yang luar biasa. Tapi meunyoe syurga hana tarindukan, yang mana di balik syurga na kasih sayang dan ridha Allah. Neraka tidak menjadi sesuatu yang menakutkan. Jadilah buleuen puasa nyoe peursih lagée peukawen aneuëk uri binéh rumoh. Igob seunang kana meulintée, di tanyoe biasa-biasa. Malah tanyoe jeuet keu musoh bagi buleuen Ramadhan, kana taanggab buleuen Ramadhan membawa kesengsaraan. Maka di situlah Rasulullah geupeuingat bahwa buleuen Ramadhan nyoe siteungoh daripada keusabaran. As-shaumu nisfus sabar. Sabar nyoe kon beumakna makanan nyang mangat-mangat han jeuet pajoh, beungéh-beungéh geutanyoe tunda. Silakan geutanyoe sayang kareuna Allah, benci pun kareuna Allah. Tetapi yang inti daripada sabar adalah menerima takdir Allah, yang mana banyak di antara geutanyoe ingin lebih daripada yang telah kita miliki. Keinginan menjadi orang hebat, berpangkat, bermartabat, kekayaan yang luar biasa, di situlah awal-awal rasa-rasa ingin memiliki dan tidak berarti apa yang telah memiliki, mengakumulasi menjadi nafsu yang sangat beringas sekali. Sangat deuh-deuh takalon peradaban dunia dari jameun keu jameun menghebatkan bendera Amerika, menghebatkan negara adidaya. Rupanya mereka adalah kanibal-kanibal, para pemakan manusia. Donald Trump lheueh dipeurkosa aneuëk miet reutak SD, dipajoh lom jeuet keu makanan. Di beulakangnya na Yahudi-Yahudi, sehingga mandum diseukat dalam konteks menyembah syaitan. Inilah yang terjadi rasa-rasa itu bagi muslim. Seorang muslim tidak sadar bahwa meunyoe meupok ngon lam buleuen puasa, gobnyan geuneuk puwoe ngon buka puasa u rumoh, dipreh lé aneuëk, ingin geuneuk beuet Quran, tapi kareuna nafsu geutanyoe hana atoran bak taba honda, taba moto, takirém gob u rumoh sakét sehingga payah dimeusaho di rumoh sakét. Watée tajak takalon ureuëng-ureuëng mukat nyang gobnyan geucok keuseumpatan dalam buleuen puasa geumukat, bék takalon keupada ata nyang geumukat, teutapi takalon konteks haji nyang geubi lé Allah, "Liyasyhadu manafi'a lahum." Setiap perkumpulan dan hari-hari besar ureuëng Islam beuseunang teuh. Walaupun teujadi meuhai keu sie, tapi laba keu ureuëng Islam. Bék sampai mi saboh caluek hanjeuet bloe bak ureuëng Islam, mangat bak nyang kon muslim, jakeuet hana tatupat iboh, sapu hana mupat. Di syedara-syedara geutanyoe nyang deungon beureukat tabloe makanan-makanan nyan, jeuet keu ngon geubuka puasa dan geupeuudeb keuluwarga. Di sana ada nilai ibadah di balik ibadah nyang reuncana tabuka. Maka nyang teujadi dalam buleuen Ramadhan kon buleuen nyang mana tapeulikak éh ureuëng puasa ibadat. Tapi dalam sejarah, peperangan-peperangan Rasulullah geulakukan dalam buleuen puasa. Peutanda puasa geutanyoe harôh taubah mindset, kon buleuen taéh, buleuen tamuprang, tamuprang peumikiran geutanyoe, peumikiran nyang meumuja-muja ureuëng kafé. Tieb malam geuyue kheun ayat, "Qul ya ayyuhal kafirun." Seumbahyang sunat dua boh ayat, "Qul huwallahu ahad" deungon "Qul ya ayyuhal kafirun." Mungken meunyoe taboh ôn sôb lam Ajinomoto gadôh, tapi lam buleuen Ramadhan ôn sôb nyan lagée taboh lam kuah ié, deuh nilai rasa. Até geutanyoe na keuseumpatan untuk beurubah di buleuen Ramadhan, meuagungkan Islam, beumeuhai hareuga ureuëng Islam, beumeuhai produk ureuëng Islam, beumeuhai hareuga tameungon ngon ureuëng Islam, beumeuhai trok bak ngon nyang tareumpok bu ngon ureuëng nyang seumbahyang. Ramé ngon teuh, tapi eunteuk takalon bak watée suboh ho ngon nyan. Ramé ngon bak watée seumbahyang Isya hana lé. Ramé ngon uroe Jumat, kana yo jeuet keu pasék lhée goe Jumat hana geujak. Inilah hareuga diri geutanyoe ureuëng Islam. Puasa geutanyoe bukan seubatas deuk, bukan seubatas hana tajieb ié, teutapi tafakkur bisa'ah khairun min ibadati alfi sanah. Peue teuma nyang tapajoh nyang haleue, bila nyang peugét-peugét nyan makanan nyang kafé peugét. Adak andai kata ureuëng Islam nyang peugét, tapi diremot lé kafé, han meurasa kuéh uroe raya, tapajoh meunyoe hana tabloe di Medan nyang hana jeulaih. Ureuëng teutangga jeuet sigeupeugét kuéh han tabloe. Dari lam puasa kon konsep cinta Islam ubit. Begitu pula dalam geutanyoe hadir membangun keluarga nyang Islam. Apakah deungon tajaga bu saho dan seupôt uroe? Tidak. Nyang hakikat geutanyoe, aneuëk geutanyoe nyang beureukan geupeupré beuet dayah 2 buleuen, agar trok u rumoh geurawat iéleumé lé ureuëng syik, jadilah rumah sebagai pesantren. Watée taduek, taba aneuëk tapeuduek ibinéh taseumbayang, bareng-bareng saboh saf ngon aneuëk. Karab rata masjid, watée seumbahyang karu dan hana seumbahyang dipeukasoe sabe-sabe ubeuet lam ngon. Walaupun di rumoh sama-sama jak. Oleh karenanya, persoalan daripada buleuen Ramadhan nyoe bukan sebatas melawan, mempertahankan kegagalan dalam berpuasa sehingga merasa deuk. Le that geutanyoe taanggap udeb nyoe beuban. Begitu na aneuëk, toh péng lôn peusikula, toh péng lôn jak jok beuet, beuban bagi aneuëk. Aneuëk itu makhluk Allah, ka lheueh geucipta lé Allah. Nyang tugaih geutanyoe cuma 'et balek seuleusai. Óh lheueh nyan tatitip keupada Allah. Dia udah ada garis masa depan, kehidupan, rezeki. Lagée tabayang geutanyoe pakon na disinoe. Padahai watée ubeuet-ubeuet hana meubayang tinggai disinoe. Mandum aneuëk geutanyoe demikian. Mengapa geutanyoe merasa terbeban dengan aneuëk nyang gara-gara beuban nyoe ka hana ikhlas lé tameuaneuëk? Leubeh-leubeh lom lheueh tapeusikula panyang-panyang ka na buet ihai reumpok duek lé khidmah keu ureuëng chik. Nyan pun ka keucewa teulom, kareuna ka abéh modal hana iwoe. Hana iwoe gara-gara péng nyang tapeuteubiet hanjeuet keu laba keu aneuëk, hanjeuet keu laba keu droe. Udeb tieb watée dalam mindset hana ikhlas. Maka beulajar ikhlas nyoe, lupakan nyang ka u likot. Mulailah menyadari bahwa seluruh lingkungan yang tadapatkan telah menghancurkan diri geutanyoe. Tanyoe hana berhasil dalam buleuen Ramadhan. Buleuen Ramadhan berhasil siuroe keu siuroe ditinggalkan geutanyoe. 24 jeuem buleuen Ramadhan, bagaimana geutanyoe bagi watée agar buleuen nyoe beutôi-beutôi menjadi buleuen nyang tarindukan? Ureuëng geupeunikah aneuëk, geupeukawen aneuëk, geupeusiab meubuleuen-buleuen, cuma untuk duek ateueh peulamin dan geupleh dua boh bisan keuluwarga. Bagaimana geutanyoe meurindukan buleuen Ramadhan? Bila trok bak buleuen Ramadhan hana tayakin desya geutanyoe ka geupeuamphon lé Allah Subhanahu wa Taala. Bila trok buleuen Ramadhan geutanyoe hana meutamah yakin teuseumbayang wajéb limong boh watée. Bila trok buleuen Ramadhan hana asé untuk tajamaah. Bila trok buleuen Ramadhan hana asé taseumbayang sunat. Bila trok buleuen Ramadhan nyang ka geuyue pajoh beusaho hana watée luwa rakaat taseumbayang tahajud. Bila trok buleuen Ramadhan hana watée taseumbayang dua rakaat untuk seumbayang duha. Bila trok buleuen Ramadhan hana taeu ureuëng keureuja bahwa gobnyan membutuhkan istirahat. Na toke di Bireuen buleuen Ramadhan geupeupré aneuëk buah ban limong droe, geubi gaji 6 juta sapo geujak puasa. Itanyoe kuéh saboh pingan u meulasah keu ureuëng buka puasa, payah peuék bak seunéh HP na ba khauri u meulasah. Jadi oleh karenanya, Allah geubalah buleuen Ramadhan nyoe 700 kali leubeh. Lôn balah misteri nyang paleng rayeuk buleuen Ramadhan. Ureuëng nyang muphom-muphom mantong akan geujak bak gurée geutem beuet tieb uroe buleuen Ramadhan, geupeurbaiki puasa. Le ureuëng geujak bak warong geukalon makanan, kareuna ka lheueh diedit, ditipék bak spanduk beumacam-macam makanan. Watée geupajoh keucewa, kareuna nyang geupajoh kon seubatas eungkot nyang lagée difoto, tapi rasa. Beugitu pula geutanyoe nyang puasa, nyang jak beuet hana jak beuet, nyang malem nyang hana malem, mandum tem puasa. Tapi bagaimana kegagalan dalam berpuasa dengan ilmu dan amal yang sempurna? Teuntée geutanyoe sangat-sangat susah untuk menjadikan puasa yang paling indah di akhir hayat. Nyang puasa thon ukeue hana teuntée tareumpok. Padum jeuem ék taduek lam masjid taduek iktikaf. Padum malam ék tabeudôh qiyamul lail, tabeujak keunoe u masjid taduek dari siteungoh lhée. Talakée bak Allah, "Lôn ya Allah ka rôh dalam keuhinaan, keubodohan, keumiskinan. Tapi sebagai makhluk droeneuh lôn ikhlas peue nyang ka neuteukeudik. Tapi lôn tidak ingin aneuk dan keuluwarga lôn leubeh hina daripada lôn. Neubi, ya Allah, neubalek lôn dan aneuk-aneuk keuturonan lôn dari jahé beuberilmu, dari keuluwarga lôn nyang hana ibadat beuibadat, dari rezeki nyang hareuem dan syubhat keupada rezeki nyang halal. Dari lôn nyang maté sigohlom maté hana ikeunang lé ureuëng, meunjadi ureuëng nyang hana maté-maté walaupun keumatian teulah datang. Tajak bak kuburan ureuëng syik geutanyoe, hawa teutat taneuk puwoe sie mak meugang, taneuk puwoe udeueng, taneuk puwoe nyang mangat-mangat hana lé. Tapi ureuëng syik geutanyoe tieb uroe geupreh, hana dua krek kueh neumeuseudeukah beutrok pahala keu lôn. Hana saboh pingan makanan, hana saboh juh tabeuet, nyang lheueh tabeuet ya kheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, beuamphon desya ureuëng syik lôn." Makanya pada hari keumatian geutanyoe, ureuëng ramé dikalon bahwa tanyoe berhasil atau tidak mendidik aneuk. Jawabannya, siapa yang berhak dong imum watée maté geutanyoe? Nyang berhak dong imum adalah ureuëng syik geutanyoe. Nyang berhak dong imum aneuk geutanyoe. Tapi keunyataan uroe keumatian lam bak pisang iduek ideh. Nyang gée-gée peugleh kalang-kalang geutanyoe, ya eu teungku imum. Padahai teungku imum seubatas geuduek geupeungon aneuk. Aneuk nyoe ka lheueh meuseutia ureuëng syik. Geuseumanoe, geubi bu, geupeurayeuk, geupeusikula, geupeukawen, segala macam. Tapi bak uroe keumatian han iputoe ngon jeunazah ureuëng syik. Meupeuéh mantong watée seumanoe pakon geupeugah geupeuduek lam leumueng. Keusetiaan terakhir daripada aneuk. Ayah sangat meukarat bak uroe keumatian lheueh geupisah nyawöng. Hana saboh sakét nyang leubeh sakét daripada sakét maté. Uzkuru hazimil ladzat, geuingat lé Rasulullah keupada geutanyoe. Geupeuingat bahwa ubena mangat di donya mandum akan gadôh deungon uroe keumatian, dan geutanyoe ka deuh lubang neuraka atau lubang syeuruga. Aneuk lah nyang hana hijab, ayah lah nyang hana hijab. Tapi pada uroe nyan hana jiteupeue problem. Nyang na jiteupeue diklik karena keuhilangan ayah, keuhilangan keuluwarga. Tapi aneuk nyang berhasil bak uroe keumatian geutanyoe didong imum, diseumbahyang keupada geutanyoe, dikheun Allahummaghfir lahu, beutanda geutanyoe hana gagal bak tadidik aneuk. Maka dari inoe pat na ureuëng meuninggai taba aneuk, jak seumayang jeunazah gob, tapeubiasa seumayang jeunazah. Di rumoh biasakan jeuet keu imum, taseumbahyang jamaah lam keuluwarga. Kareuna hana tiket untuk dong imum bak maté geutanyoe seulaén jatah aneuk. Adak sijuta tabayeue keu ureuëng laén hana meutuléh bahwa nyan jatah ureuëng laén, teutab jatah aneuk. Cok péng nyoe lam buleuen puasa hana sibok, walaupun aneuk tanyoe ka lheueh tapeukawen ka rayeuk. Cok péng jak meunoe doa seumayang jeunazah untuk dong ikeue ureuëng syik. Itu aneuk. Meunyoe tanyoe na ureuëng syik, meurasa ka lheueh geudidik, geupeurayeuk geutanyoe, adak geutanyoe le that tabi, moto, harta, segala macam. Meunyoe bak uroe maté hana siap tadong imum, beurati geutanyoe hana tapeuseumpurna ureuëng syik geutanyoe. Oleh karenanya, jamaah Jumat sekalian, kegagalan geutanyoe tapeutoe droe deungon Allah, membuat geutanyoe gagal untuk taterjemah keluarga dan orang tua. Gagal taterjemah ibadat kepada Allah. Ramadan menjadi jalan gelap, sementara kesempatan nyoe tidak terulang kali. Nyang ka lheueh simalam, nyang ka lheueh dua malam, eunteuk ka malam keu lhée, dijak begitu cepat. Siapa yang akan selamat? Mereka-mereka yang telah menangis dengan dosa-dosa. Mereka yang sadar betul bahwa geutanyoe kesempatan udeb sangat terbatas. Mereka yang sadar betul dosa dengan aneuk dan keluarga tidak bisa diulang lagi, kecuali ikhtiar yang luar biasa, agar aneuk nyoe kembali kepada aneuk yang syar'i, yang bisa melihat orang tua sebagai penghuni syurga yang mereka nanti. Tapi, karena kegagalan geutanyoe ingin aneuk hebat semata-mata, mengabaikan kebutuhan geutanyoe dengan Allah Ta'ala, jadilah keluarga-keluarga mereka yang cuma berbangga dengan berbuka, tidak bangga dengan sembahyang di awai watée, tidak bangga dengan ilmu yang sempurna, Hana ayat-ayat nyang diulang-ulang beusama. Hana pernah duek beuet Quran beusama. Keujahilan kita dalam Islam membuat kita bahagian daripada geupeuingat lé nek-nek geutanyoe jameun. Kafé laôt seumah patong, kafé gampông seumah tika. Adak na taseumbayang malam sa dua lhée teurawéh lé nyang ka sibuk. Nyang leubeh ironis lom, 10 teurakhir nyang digob meusaboh donya dimeulomba untuk dijak u binéh Ka'bah, dijak ibadat, ijak u masjid dimeuabéh dipeugét qiyamul lail. Itanyoe ka sibuk untuk peusiab rumoh, untuk peusiab uroe raya nyang peunoh deungon keupalsuan. Maka, meunyoe na buet-buet, neuneuk cét rumoh, neujak peugét kueh, neupeugét sigohlom 10 akhé, agar ureuëng inong beugeureumpok Lailatul Qadar, agar keuluwarga geutanyoe meunjadi ureuëng nyang husnul khatimah dalam puasa. Tapi meunyoe konsep geutanyoe bak awai Ramadhan serius, bak teungoh peutreun, bak akhé 10 uroe raya ka sibuk, beutanda geutanyoe hana sempurna. Naudzubillah min dzalik. Seumoga Ramadhan ini nyang beugitu ramé syedara geutanyoe mantong dalam musibah, dalam banjir, bék tuwoe teuh tabeubagi keupada mereka. Karena walaupun takalon bak media, kana rumoh, kana segala macam, teutapi di balek nyan musibah mantong sangat terasa. Maka, béklah geutanyoe seulalu tamedia makanan-makanan nyang tabuka nyang mangat-mangat. Kadang-kadang syedara geutanyoe mantong bak peungungsian. Tabagilah deungon ureuëng nyan, agar Allah geusaksikan bahwa até geutanyoe tidak seunang deungon peunderitaan syedara geutanyoe. Seumoga peue nyang geutanyoe lakukan dalam buleuen Ramadhan, talipat ganda useuha keuras meulawan nafsu. Bék taminsét cuma untuk tingeut seulalu, karena dalam seujarah keukuatan akan lahir terinspiratif deungon inspirasi nyang ada di bulan suci Ramadhan. Beurubah beupikir, beurubah cara beutindak, sehingga alumni daripada buleuen Ramadhan nyoe meulahirkan satu wajah nyang di mana watée takalon bak kaca, nyang seulalu tadoa, "Allahumma ahsin khalqi kama ahsanta khuluqi." Ya Allah, neupeujroh karakter lôn, akhlak lôn, sebagaimana ka neupeujroh wajah lôn dapat diterima oleh publik dan orang ramai. Béklah geutanyoe sidroe yah, hanjeuet jiteupeue lé peurumoh pat sumber reuzeki tamita. Béklah sidroe ureuëng chik, meunyoe ideungoe lé aneuëk tateumeunak, payah tapiôh ilée, beutanda akhlak nyang tainginkan keumuliaan dari keuturonan tidak akan teujadi karena akhlak nyang leubeh buruk dan geulap geutanyoe seumbunyi. Ali karamallahu geupeuingat, karimul jarsy karimun nasabi. Ureuëng-ureuëng nyang mulia jiwanya akan mulia keuturunannya. Mari geutanyoe sempurnakan ibadah agar Allah geuteurimong ibadah geutanyoe dan geubi keumeurdekaan di bulan suci Ramadhan nyoe deungon tapeusiapkan meunjadi ureuëng-ureuëng nyang makbul doa, deungon tagadôh peurmusohan, tameudamé deungon ureuëng-ureuëng nyang tampake, meungeumbalikan hak-hak orang, meununaikan keusempurnaan hak Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah wahdah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمنافقين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم انصرنا وانصر إخواننا فلسطين، وانصر إخواننا روهينجا، وانصرنا وانصر كل مسلم، وارزقنا وإياهم، وآمنا وإياهم. اللهم اجعل صيامنا صياما مقبولا، ولا تجعل صيامنا صياما مردودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين.